sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway isagot mi manen kada kayo dagiti compilation ti agsasaruno a drama tayo. Ket iti maminsan pay pagyamanan da kayo manen iti anus ken gagatyo adumdumngeg ditoy programa tayo. Hintay nga rodan denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket manipod ken ipagayam tayo nga Eric. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti Eric. Tubuak ti Mountain Province ngem iti agdama ket addaak ditoy Japan. Adu ti mangibagbaga agwapo ak kano. Jakmat paglastog ngem talaga nga addamet langak a maipagpannakkel ko. Malaksid iti dayta, nalaingak pay nga aggitara ken agkanta. Isu na laeng ta sa anak a nakaadal. Construction ken panagsukay laeng iti daga wenno panaggarden ti ammok a trabaho. Naawi sakmet a nagsurat gapu ta kayat nga ibinglay ti nagbalin a padas ko maipapan ken ayat. Sangapulo atawan metten ti napalabas ngem na lang tupay laeng iti lagip ko dagidi a pasamak. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Eric, talyaw ka man na talyaw ditan. Ah? Ni Manong Dario man. Siyak man tinakita mon. Kasano, ket kasla siyak ti marigrigatan iti kanayon nga itatalyaw mo iti kalsada. Matiritir pa yung tatanggad mo iti katatalyaw mo. Anya? Unay kita matiritirin, Manong. Saan man? Amo ka, dapat padaanam ni manen ading balasang. Siguro nursing student na dyan ya. Takanayon mo't nakapuraw ti bado na, kayan sapatos na. Ah? Nalabit na kasta, Manong Dario. Ay katar mo muna. Itinayta kinatar mo, masigurado. Sumpatan na kaadagos na jay. Anya? Sika talaga, Manong Dario, ah. Kasanong armek, kadyak pa imot amam mo. Kan may sa, mga naging gaklang iti kunkunada nga armata, bain baga. Ngamin, saan may bagay iti may sa nursing student? Tikas kanya a construction worker laeng. Ay sus, di mo lalangan ti trabaho tayo kas construction worker, Eric. Ngamin, no awan tayo, awan mo ti may patak derapasdek. Pagadalan, wano, nagiti pagtrabahuan ti nurses. Yeso adi mo parigatin tabagim. Amamuam da dya balasang. Kalpasan na. Damag madagos na danubyo na. Tanawan na ke armumaun. Agyaman ang iti panang itulod mo kanyak dito'y dagos ko, Eric, ha? Ay, nagdagsan mo nga mindag iti raminta nga awit ka. Awanan yaman na, Manong Dario. Ay, dumanon ka di taon nagatag kapita pa'y. Ay kwa, Manong. Intong maminsan ton, tadapay ngamin pagnak ita. Madakan ka. Ay, huwag kayam. Di mo't kunam ngagbirbiro ka iti mabalin mo apagabangan. Temo kita da dua silid abakante ditoy. Uwan ko nga, Manong. Ang imsanan,
Anusak pa lang ti makipagnayad iti ayan daw litag ko. Sayang ti pagabang ko. Sa bagay, tulakit itawan parigot iti ayan ni ulitag mo. Nasaysayatin na makipagnaid ka kan kuana. Makaminos ka pa talaga. Uwan manong. Timot landlid iti sumungad. At dakadwana. Mga nuday ta tinakaala iti ibagbagak abakan ti asilaid. Ha? Ha? Manong Dario. Kita. Kasla pamilyar ti babae. Ha? Timot babae ka na yun alumabas iti pagububrahan tayo. Isungag paisaw. Ni Madam White Liday. Naimbag nga oras mo, Dario. Ay, kastamat kan ka, madam. Adamot ka, Duam. Agbirbiro ka dimot iti pagabangan na. Apag gusto, at dapay may sabakante. Uwan madam. Agbirbiro ka. Kat ala akong ti bakante asilid. Na. Adi, tulungan kan. Ha? Tulungan kan. Siya kung ti mangibagkat ititimba. Ha? Sige, kat agyaman ako unay manong. Awan na nyaman na. Ading pintas. Kahit ko namlatakan niya akon manong. Okay. Ay, panagkunak kat agkatawanan talahing. Iso kidawag nga awagan naklatan iti Eric. Okay, naisati ko na. Kabarbaro ka kadimat aborder dito ay, Eric. Ay, uwan. Naggidan tala ngay makar iti napanalawas. Okay. Ay, sige, tagdigo sakpay. Alas 8 nga minti klasik. Ang mga numaladawak. Sige. Pakaragsakak, tipan nakamamukon ka. Kate. Wow! Nagbanglumatan. Makapabisin. Anya ngay deta ilot-lutom, Eric. Ako pinakbat. Ay, wow! My favorite. Oh, talaga? Paborito mo ti pinakbat? Wan. Iso nga minti kanayon nga iluto ni Mami. Tunggal agawid ak ijay laon yun. Mabitang atay, mga laka iti si Daam. Ay, wow! Nagbanglo at talaga. Agyaman na ka. Awan na nyaman na, Kate. Adapay naluto nga inapoy. Mga laka, amok adi ka pa'y nakaluto iti inapoy mo. Sige man nga ron. Amangan nga min no nabang lesson di nabatik ita agsapa. Kat agyaman nakmanin, Eric. Ha? Awan na nyaman na. Basta si ka, Kate. Ay, wow! Nagbanglumot tante pinakbat mo, Eric. Ay na, makapabisin talaga, Eric. Ha? Sika talaga mo't manong Dario. Pinalpali yung nakman ako na. Bilibak mo't iti diskartim, Ha? Ni, anya discarding ay bagbagam mo't manong. Napaamo mo't adagos di balasang. Amo na ka di nabayagan na pagpanpantasyam. Shh! Tangiwat mo manong Dario. Nagluko kan. Anya pagpanpantasya na sasawam mo't. Amangan no da makangag. Kat sa balti pan nakahawat da. Ibagadan tukid din aman niya kisak. Sa balya talaga no nataerti may sa lalaki anya. Babae ti kumawiwit anya. Anya? Kahit arma mo na, di ka kapoy-kapoy. Amangan no maunaan da ka pa iti sabali dita. Dahan-dahan lang manong Dario. Jack pa'y nahala ti husto arik nana. Amwag pa'y mat ti husto akababalin na ay, agawaan ko naman dun. Di ka bayag-bayag. Ay sos, iti day dya kinapintas na. Imposible nga awan agar aram kan kuha na sa balay. Una amitan, sakbay amala daw ti amin. You wake up and the sun does not appear. Wow! Di lang pala magaling magluto.
Singer na. Gitarista pa. Guwapo pa. Kaya saan ka pa? Kay Eric na, ha? Ayos Una, kasla nakapackage at 3-in-1. Anya? Ay, uwan kayo, Kate. Agin inom ka iti arak? Uwan wine? Yup. Any kind of whiskey. Ha? Mabalin matlat at hard drinks. Gilbis. Pwede. Uy, ayos Mahilig akmat nga ag-night out. Chill-chill lang. Karkaro no stress ak iti studies ko. So, go tayo sa Gilbis tonight? Yes, why not? Game! In all your ages, all your perfect imperfection. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end. Agpakaturog kayo man, Mat! Saan kayong aubingan tapno anawaan? Pasado alas 10 itirabe eh. Kitaan nyo matbasit tanay makadisturbo kayo man. Pasensya kayo, Nante. Sorry. Anya ngay, kunak ngamin kan kaadi mo pigsaan tagkan. Sorry naman. Kasi katirigat na. Nagabang lang na tao. Sagat plywood lang ti divider. Ultimo karatikit ti katrigat mangag. Sika talaga. It's the end nga roden talaga. Sa susunod na lang ulit. Oo na. Anyan. Bitin ti ininom ko. Sana bale, adupay matyal daw. Maturog tan. Itikas na. Masapat ang mariing inton bigat. Adapay trabaho. Adamat klase. Anya pa ngay. Una na. Ket agyaman akmanan iti oras mo, Kate. Okay. Awan ang yaman na, Eric. Agyaman akmat iti oras mo. O sige, rumor kan dito silid ko, tamaturog akon. Apo, ay! Naimasan yung sakit iti nagtagay di rabi, Eric. Mayat nga ron ti kakantaan mi. Kwan, adamot tin nagtugtog iti diding. Ay kit na disturbo man nga roden ti diskarte Uwan naman ang. Apay nga main nga ijay kay payan haginom. Rimwar kay kumalata. Amoy umot abawal tinariwawa iti boarding house. Uwan nga ron. Sayang talaga. Angem sana bale. Rumor kami inton sumaruno. Iti kasta, awan ti disturbo. Ken madisturbo. Kang ronahan ti amin. Saan kami ama disturbo? Ay katwan na ngamin. Mapan kay agpasyar iti lugar nga da silaw-silaw na. Naimbag nga oras mo, Eric. Kastamot kang ka, ma'am. Di ako nagpalpalikaw pa'y Eric. Ha? Kana ka kamis mo ni Kate. Ang mga nudi mo amo. Ha? Nadlaw ko ti kinadagkat yo. Adda na kaibaga kanyak akanayon ka no ti panaginumyo iti ayan ni Kate. Ma'am. Kitaan yo Di yo kumaunay. Nang runa iti rabi. Ngamin makadisturbo kayo kadagiti karro pa. Amo yung mat asimple laang to'y papaabangak. Kas makita mat. Plywood laang ti divider na. Tanangan nyo kumadagiti gargaraw yo. Nang runa kat common ti banyo kan kusina. Madam. Jak ipagal ti panagsinangad yo iti kanakak. Ngam itapay laang. Ibaga kon daytoy kan ka, Eric. No kasano ti kina-istriktok. Adayo ana is-istrikto ti ina ni Kate. Nang runa unay ti amana. Naikamang ti kabsat ko iti pamilya dagiti abogado kando Dr. Ijay La Union. Baknang ti pamilya anak kaikamangan na. Iso ati kayat da kat makaadal mo't ni Kate. Madam. Iso apang nga asim ta di mo disturbon ti kanaka. Jak kayat alaksidan ti pamilya na. Gapulaang iti awan kaas-askan na abanag. Rugyak ka din ti agpalitada manong Dario?
Nalpas ko na tinimpla ti siminto. Nakiwar ko. Ay apaw. Sa bali talaga mat inspirado ti may sa atao, right? Ha? Kud, siyempre manong. Agam, naguray ka man. Sinong bata na kan sa amatin ni Kate? Ha? Pagkuna mo ngayon, manong Daryaw. Ay, so, si Bagam tipod no. Nobyam ka din ni Kate. Sa bali kahit tingursiit mo ita. Madlaw na ragsak ka. Ken, ay na, pagatlapayag mo ti isambaw. Anya? Lukas ta, nobya maun. Uwan manong. Ay, yun champion Iso na lang. Takam amok akanakan gayam ti mismo a landlady tayo. Ken baknang da kano a pamilya. Banag adi namon nadakdakamat. No kas nga gis istorya kami manong. Ay na, itinagan niya yan. Awan tibak na, nguno marigrigat. Ti importante ang gininayat kayaw. Dayta, ti imulam iti panunot mo. Irek. Nagpintas dito eh. Saan ka di, Kate? Wen nga rat, Eric. Adda nga min makita a view. Nalamiis kan presko ti angin. Wen, sana kas kadag iti daduma a restaurant. Awan lang aro dun di view na. Nakapudpudot pa eh. Naku namon, Eric. Agis istoryata pa Pag-urayan ta iti order ta amakan. Si kaman ti agistorya, Kate. Ha? Kate na istoryak amin nanti may papan kanya. Amam na kon, manipod saka aging gatulo. Ah? Angam si ka, awan pa'y na istoryam kanya. Uray maipapanla ko may iti pamilyam. Ma-stress ka lang ang istorya at ti pamilya ken ka, Eric. Iso adimon panunutan ti may papan iti dayta. Tinapatag ita kat data. Ti agdama ang mapaspasama. Anya? Anong... Eric, dayta daytoy. Isong awan nga rod sa bali a pagsaritaan ta, no saan amay papanlaang kadata. Oh, aday tan ti order ta. Mangantakit din, mabisi nakuna yan. Happy graduation, Kate. Sabong para kan ka. Wow, talaga 3 red roses pa'y tintad mo, ha? Siyempre mo ta. Oh, ato'y pa'y. Anya nga dayta. Wow, kulay pink ni scarf. Magusto mo matlakad eh? Launa yan. Nang runakit in regalo ti lalaki nga ipatpatag ko. Apo, nagmayaton adenggan. Ay, wan gayam. Dadakkel mo ka di dagiti nang imartsakan kay tay? Un Eric, ngam nagawid damat sa adagos. Ada ngamin okasyon ije balay inton bikan. Kasta ka di? Wan, iso nga ag-celebrate ta ita arabi eh. Ngamin, masapa akong agpalaon yun inton bigat. Agawid kay Gila Union, kunam? Wan Eric, di kagdanag. Agsubli akmat lang nga dagos. Kate, lokatang kumatiri daw. Ni Eric da ito'y. Sana nakalak. Kate. Ha? Naglinis mo tanti silid ni Kate. Awan mo tan dagiti kagawa na dito'y. Eric, Madam. apay, saan ka diya nagpakada ni Kate idikalman kan ka? Nagpakadamat kit ni ma'am. Kuna nang agsublimot la dagos. Iso ti kayat na. Agsublimot lang ditoy. Saan a pinalubusan dagiti dadakkel na. Iso nga impaalan ti ina na dagiti usar na. Inyawid dan ijela Union. Kat agpa-Amerika matan ni Kate inton umay alawas. Anya? Aginom takit di nga aginom, manong Daryo. Agbartek taman. Ay sana. Dapat trabaho tayo itong bigat. Gusto tinainom ko. Pampaimas la iti turog. Ay, nagunang matisin na mo, Eric.
Kaya't ko surutan ni Kate ijilaon yun. Ang jakmat amo no sa dino abanda ti pang surutakin ko na. Jakmatan makontak ti cellphone number na. Agraman ti Facebook Messenger na. In-block naksamatan. No talaga napatagkakan ko na. Pacheck ngay pamuspusan na ti amin. Tap na makontak na ka. Nga ta, Wan, mamati ka kanyak. sapay la ko mga takas ta, Manong Dario. Eric, Ni, da kayo gaya, madam. Juan, iparenovate ko to'y balay apag-abangan nyo. Kat kayat ko ada kayo matla ang timang trabaho. Ibagam to kin ni Dario ta kayat ko makasarita. Uwan, ma'am. Aywan gayam, adda kasinsin kong agtrab-trabaho ijay testa. Amangan no kayat mo ti agenrol ijay. Ibagak tatulungan na ka. Ha? No graduate ka kadagiti short course ijay, matulungan na kan tupay nga agabroad. O anya, kayat mo ka di. Uwan, ma'am. Kaya't ko lang unay. Kat agyaman na kada When Miss F. Nakayawanak iti kinapintas ni Kate. Isu nga idinaadaanak iti gundaway a makaamamuken kwa na jakon pinaluspusan pay. Inananusak mo't ati naggasgastos para iti panag-date me. Aging ga asinong batan nak. Tila pagbulbuludak pay idi iti motor tapno maitulod ken masundok laeng numapan iti pagadalan. Ngamno talagang awan mabulod ko, an-anusan minti makipilpila nga aglugan iti jeep. Kasjay tinagbalin arutin mi iti lasod ti tallutawan a panaggayam mi. Aging gaan naggraduar, nagpakada nga agawid, ngam saanen a nagsublipay. Nasaktanak iti kastaunay, nang runak at kala at latan ti panagpukaw na. Awan pay pulos pang kontakak kenkwana. Manu abulan mo ti panagbarbartak ko idi, tapno ti kunak kat malipatak ni Kate. Idi in-offer ti ikit ni Kate kanyak ti vocational course nga ipapaay ti TESDA, in manugutak. Ingaad ko nga ron tinagadal kabayatan ti panagtrabaho, aging gaan nakalpasak kat nagabrodak. 6 months ti imuna a kontratak dito'y Japan. Nagawid ak pailaang nga ro dita Pilipinas tapno agbakasyon iti maysa a bulan. Ket iti panagbakasyon ko, jak ninamnamang agkita kami ken ni Kate. Daytoy nga ro tinnak istoryaan iti sumaruno a surat ko. Ket sapay ko ma tapadaanan nyo ti may kadwa a paset ti pakasaritaan ti biag ko. Tuy pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Jak pa'y makaitad iti komentar. Ngamin saan pa'y matanalpas to'y padas mo. Uray no kasta, pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ket padaanan mi ti may kadwa apaset ti surat mo. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Iti daytoy agundaway, intay ituloy ti may kadwa apaset ti padas ni pagayam tayo nga Eric. Iti umuna apaset, intay na amuan anagayat ni Eric iti may sa abalasang, adi na pay na amam mo. Idi naadaan da ito iti gundaway tapno maamam mo na ti babae, dinan pinaluspusan pay kat nagkadwada nga rod iti may sa boarding house, no sa dino kat common ti banyo kan kusina. Dito'y daan nagsininged, aging gaan na bukal ti ayan ayat da. Inaram ni Eric ni Kate, nagayan ayat da iti lasod ti tallo atawan. Kabayatan ti panagadal ni Kate ken panagtrabaho met ni Eric. Napintas wenno naannayas ti nagbalin a relasyon da. Aging gaadimteng ti graduation ni Kate. Nagpakada ti balasang agawid pay laang ijay La Union. Angem daksang gasat ta saanen a nagsublipay. Malaksid iti dayta, pinutod na pay amin a komunikasyon da ken ni Eric. Inkarigatan ni Eric nga inaklon tigasat da. Ingaad na tinagadal kat nagturpos. Aging gaan nagabroad. Idinagawid dito'y Pilipinas, di na ninamnama ti panagsabat manan ti dalanda ken ni Kate. Makapagsarita da nga ta kat masungbatan ni Kate dagiti saludsod ni Eric.
Hintay nga ro dandanggan ti may kadwa pasat ti padas, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Eric. Opo, kimarkaro mo ti kinagwapo maun. Dandani di ka na ilasin na, Eric. Ha? Ay, agtal na kay Manong Dario. Di ka madanagan. Uray di mo ibagati kasta. Adda nga adda ti pasalubong mo kanyak. Ay, dahil taman ki di pasalubong agpaisaw. Eto eh. Talo at t-shirt. Ken, 5 kalugong. Oh, nagadon. Una, imbag lang nga pagsinsin no blatem. No kas dya mapan kag trabaho. Ay na, agaman ako na, Eric. Sapay kumatad adupay a blessings ti sumangpay keng ka, ha? Awanan niya man naman ng Dario. Aywan kayam. Di mat nang rugin ti panagbeng nga. Intayo man mat pumasyar decision road. Ay, oo na. Adu manid dagiti tagilahu jay. Adu ti magat-gatang. Nudyak agbiddaut. Intun o may alawa sa ti Station Road in Blom. Mapantay to man nga road agpasyar inton bigat. Ito'y tirigat na. Nagado ti tao. Ado ti bisita no kastoy a panagbenga. Ay, saksak di tao. Saksak di ta. Wen nga rod. Adu nga agpaiso ti tao. Umay ka man ang Dario. Iti da dya banda ti pagpwiston ta. Kaslasaan unay nga adu ti tao ijay. Huwag nagpaiso ah. Ay, mapantay jay. Ay, umuna ka ta sumaruno ah. Mabit lang. Apa, Eric? Kasla ni kay tinakita ka magmag na iti bangir. At dan tumot nagbalasin, iso analingdan. Iso adya akong nakita no sabi no tinagturuan na. Ay, sus. Iti kastoy akin na ado ti tao. Nikit pa lang, mati ko naman nakita. Diyak mabalintag bidot manong. Talaga ni kay tinakita. Promise. Suot-suot na pa lang tintad kong escarp kan ko na. Ang mga nukay ingas na lang, mat, Eric. Intaga agbirok iti pangananta. Tanay, mabisina ka. Umay ka na. Si Mangput kagaya man, Eric. Wen madam, hindi pa'y napanalawas. Si Kamat, madam kala, madam kanyak. Di mat kinunak nga awagan naklatan iti anti. Ha? Manipod idinaamwak nga agayan ayat kayon kini Kate. Saan ka nasabsabali kanyak, Eric? Auntie? Naka-move on ka mat siguro, Barok. 5 atawan matan tinapalabas, manipod nagsina kayo. Kinapod nun, auntie. Ado dagiti sa lunsod ko. No kumatanda pangalak iti cellphone number na. O no Facebook account na. Alaak. Ngamin, kaya't ko makasarita ni Kate. No jak agbitot, nagawid mat ni Kate idinapan alawas. Kat nagdiretso tito'y bagyo. No kasta. Iso nga rod at talaga tinakitak iti kalman i Decision Road. Mabali na kasta. Ti amo kat iti paborito yu a restaurant ti kanayon na papapanan no kasya nga umay dito'y bagyo. Anya? Kinapudno na, ni Kate ti akin nakam iti panangisuggest ko iti panagadal mo. Isumat lang tinanggastos iti panagadal mo. Anya? Day tatipod no, Eric. Kasta ti kinapatag mo kan kwa na. Itayak pala dito eh. Agtalo oras ko pa din. Ay, nakaado akong itinakapiabara ko. Gamawan sa mga oray ko. Pinasayat. Inapagpag na pag na ditarwar. Agkita ak man iti kumporme amagatang. Sakto manan agsubli dito yung madamdama. Oy, Eric. Agorder ka lang, Manong Dario. Di kagdanag, tasyak ti makam mo. Di ko na umay tag-relax. Nakatutok ka mo iti cellphone mo. Ikaw Manong, birbiro ka nga ti Facebook account ni Kate. Nabiro kam.
Awan nga rin, Manong. Panagkunak, saan mo at talaga mabiro kan ti tao nga aglemlemeng. Ha? Ada siguro dakal arason, no apay akilat-latan ti panagpukaw ni Kate. Agpaiso nagpakada, kinuna na nga agsubli, nga saan mo't na nagpakpakita. Pinutid na pa'y amin a komunikasyon niyaw. Nako, parang something wrong ah. Istus, kasla sa bahali man nanti agtartara iti panunot mo, Manong Dario. Ah? Awan met. Uray siya ka mas dawak man. Maburbur tiyanak unay kinikait. Nang runa itikas jay akino na tiikit na. Pinanawan na ka. Sana nagparparik na apulos. Pinagadal na ka. Iti adya agapaw. Day tangarod kat. Adwa talaga ti saludsod ko. Iso ang masapo lang makasaritak ni Kate. Wen angam ti parikot nga road no sa dino ti pangsapulam. Aginom taman kit di, Manong. Karga am ti basom, tag-cheers ta. Ay kawan na, day talaga yam. Speaking words of wisdom, let it be. Nagimasan. Mayat ti lamiis na. Eric? Ha? Rona? Hala! Si kang agpaiso, Eric. Kumusta kan? Ay, kasto ya. Kasi iti sigod, gwapo lang ta. Ah? Awan dwa-dwa. Talaga si ka ni Eric. Kahit kumusta kan? Ada pimintas ka. Ay sus! Irugin manan ako nak Eric. Sigudan anapinta sa kanya. Ay, uwin mo't kiti ha. Agam, ay, naimbag man ta nagranata dito ay. Ang mga no, mabalinti ag saludsod kon ka. Agam, agtuga ko may. Kwa. Agmay may saka ka di, wano adakad ma'am. Ay, kwa. Eric. Ne, adan sa awak mo. Uwan nga Rod. Mabit lang tasong batak ha. Hello? Hello, Rona. Umuna akon iti kotse. Ngam sumaruno ka matlada ko sa. Nakitak di pa nagsarita yung kini Eric. Pangaasim ta di mo ibagbagang agkadwata. Ha? Alarong markan, sakbay ang makadlaw. Ay, Uwan. Sige. Umaya kon. Ne, kasangsangpot mo pa ilang araw na. Ay, kwa. Uwan, Eric. Ang rumwarak matlang adagos. Ada nga min emergency. Sige ha. Baliwan tanto lang ang tiagsarita. Bye! Di mak Eric. Pangasim. Ibatam ko. Pangasim, agsarita ta ko ma. Ura e pagbid lang. Di na kumamot parigada na kastoy. Awan ti amo ka nagbasulakan ka. Iso pangasim ta kasarita nak. Agsarita tayo tinalapat. Di na kumamot iwasan na kastoy. Pangasim. Oh. Ibatam nga roti imak katagtugaw ka. Nakababain. Kit-kitang andatan dagiti tao dito restaurant. Agyaman na. Apay ka nagpakpakita. Kalpasan ti graduation mo. Kinapay pinutad mo amin na communication tayo dinagamit ka. Apay. Amin nga account mo iti Facebook kan Messenger. Napukaw amin. Agraman cellphone number mo. Kanayon nga out of coverage. Apay. Anya launa tinagbasulakan ka. Ibagam ko mati makagapo. Saan adito iti pagsaritaan ta, Eric? Umuna akon arumwal. Oh, at iti number ko. Awagan na. Kat ibagak no sa dino ti pagsarakan ta. Di mat kayat mo nga agistorya ak idi may papan iti pamilya. Ha? Dayto yun ti inururay mo akan nito. Itapay lang. Agkidawa kon iti pamakawan. Gaputa ado dagiti saan ko ana ibagakan ka.
Wan, pudno. Baknang ti pamilya ang nagtaunak. Mabigbigbig ti pamilya mi ijelo unyon. Nakaadal da amin, nang runa iti side ti amak. Kaadwan kadakwada, kat doktor kan abogado. Kinamaestra lang ti kayat ko a kurso. Angam saan akayat ni papa. Nababa ka nung amin data. Numaidilig ka dagiti kakasinsin ko a doktor kan abogado. Ti kayat na, nurse, doktor wano abogado ti alaak. Kinasaritak ni papa. Imbagak kan kwa na ti anugot ko ang mga lay ti nursing. Nulakit di ta umanugot mat iti kayat ko. Adituyak bagyong agadal. Imanugot da. Ngam iti may sa a kondisyon. Mga laak itilo kalpasan ti graduation ko. Natungpal nga rin ti kayat da. Idi nagpakada akan ka nga agawin. Karabyan na day chay, ket flight kon nga agpa-Amerika. Iti isa sangpot ko ichay. Impakalay sadak adagos iti Amerikano, nga anak ti kumpadre da papa. Nagpartak dagiti pasamak. Jak amuno apay ajak matan nakapagkadkad. Gapo iti day di apasamak. Kinayat kon alipatan ti may papan kadata. Naawa na anak matan iti namnama, nga agsabat pa'y ti dalanta. Inbilin ka nga rot kini Auntie Remy. Imbagakan ko na nga isuggest na kan ka ti panagadal mo. Uray vocational course lang. Siyak tinangipat patulod iti allowance. Kaya nagbayad ka dagiti tuition mo. Isong ay parupamat ita kanya, kasta ka di. Nga utang ko kan kati amin. Saan nga iti kasta, Eric? No amom la kumano ka sa no akmat anasaktan iti kastoy anapasamak. No amom la kumano ka sa no ti panagregregat ko iti. No amom la no kasano ti ayat ko ang makaawin. Nagrikat, kan nagsakit, Eric. Saan la asika? Iso apakawanan ako ma. Dakkel ti basol ko kan ka. Banag nga inkarkarok itinumano atawan. Kasano tang arudan ita? Mabalin ka di ngay sublita ti ayan ayat ta. Aging ka ita. Sika pa ilang ti pitpitik to'y pusok. Sika lang ti babae nga inayat ko. Kate. Pakawanan nak, Eric. Nga madan sa baling agtagi ko iti pusok. Ay ayatam ka di. Wan, Anya. saan anarigat nga ayatan ni Blake? Kinapod nun, adu dagiti ugali ang nagpadaan nyo. Nasingpat, managayat, naasikaso, kanjali. Iso ang nasursurok matlaang nga inayat. Uray jak kayat ididamo. Nalaing matlaang ako mantakan ang gitara. Anyan ti kastoy agasat ko. Di mo ay ayan ti bagim, Eric. Nataer ka. Malaksid iti dayta. Nasingpat ka pa'y. Amok nga adan tumatla ang masarakam a babae. Nga iso ti mangayat kan ka itinapod no. Kate. Among ka di a Carl, Eric, timpanagan ko iti anak mi kini Blake. Anya. Juan, babaeng kan ko na. Sila lagi paktalatakan ka. Kat ulitak manan kag kidaw iti pamakawan kan ka. Awanan ti mabalin ko. Anya nga rod. Kat adamatan agtagi ko ay ti pusom. Di ka madanagan. Napakawan kan. Kanaklunak tigasat ko. Barang itisan ngagbayag. Kat masarakak matan ti babae apara kanyak. Agyaman nak, Eric. Kat pagyaman ako unay ti pamatag nga impaay mo. Iti panawan nga daak iti sidong mo.
Awan ang yaman na, Kate. Kaya't ko lang ay baga amin dagi jay. Kaya't po no. Ngamin. Inayat kan impatag kay di tikas taunay. Kaya't pagyamanak matipamatag ngayon pahay mo. No pa'y nabayagan dahil di apasama ka. Agtalay na tulat tati lagi piti puso. Ken panunod ko. No panpanunutek kasla imposible. Ti amok idikat kadagiti pelikula laang amabuybuya, dagiti kinaistrikto dagiti parents. Nang runa ti panangiasawa da kadagiti anak da, kadagiti anak ti kompadre da. Nang runa ti ibagbagada, nga ti baknang ket paralaang kadagiti padada, abaknang metlaang. Ngampud no gayam amapaspasamak met iti pudpudno abiyag. Sangapulo atawan metten tinapalabas manipod daydi apasamak, ngem na lang to paylaeng iti lagip ko. Nang runa ita tatsyempo manan ti panagbeng nga ditoy bagyo. Isu ngamin ti pagaayat ni Kate apagpaspasyaran. Ijay session road idi ti kaykayat na apagtamtambayan mi. Kamaudyanan na nasungbatan matlaangan dagiti saludsod ko. Naragsakak para kinkwana. Ngamin, amok ang naragsak matan ni Kate iti binukal na a pamilya. Nga oray aging gaita kat baruak paylaang. Iti agdamakat addaak dito'y Japan nga agtrab-trabaho. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat agyaman ak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Eric. Ken ka pagayam, Eric. Daytoyan jay kunkunada a pinagtagpo pero hindi tinadhana. Adalat ta jay kunaan tayo nga sayang, ngamin saan kayo ang nagkatuluyan. At least naaddaan kayo iti kunada a closure, kat nasungbatan met dagiti saludsod mo. Naragsakan ni Kate iti sidong ti sabali, isong ag-move on kametten pagayam ko. Mamatiak a masarakam metlaang ti babae a kagasatam. Alakastan pagayam, Eric, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inteek kan biyagita kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Joyce, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami ang nagkalaysa, ngam adamay sa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti patag ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Anya matanda din luto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalin mo alutuan? Ah? Ikaw, pasensya ka kuman. Diyan ko nakapan ijay talipapa itay. Tapno gumatang itilutwak asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi ti inlutok manen ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito'y unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinaimas asidaan. Nagpigsa nga min titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby ang mapan gumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, tasi ka tinapan gimatang. Nagado nga'y pagpagam! Sumartang ka man! Intun kuan, ipuruwak ko di tarupam da ito'y natang nga inlutom. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo may bayag ti panagden nami. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek nga min ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakkel ti anak ko, abo ulat ta ti pamilyami. Wan,
Si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka. Sika. Kasla saan ka amasyan iti bagim. Salbag di kas na biyag! Jason, anya ka din dayta nga raramidam. Anya ka matan. Apeng agbutak ka matan iti usar. Ay! Di na bibiyangan! Bibiyang mo na dahil amin nga usar. Usar ko na ito amin! Anya? Usar ko amin! Tiyata dito boarding house! Abal! Ada yung pundar mo? Anya ka din dayta nga ibagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't ko nga ramitin. Tawan bukod mo apundar. Anya man di ramitin, awan bibiyang mo! Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itata na usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din dayta nga aramidam. Apay akas ta kamatan. Panunutom kumamot ati anak ta. Agungungit ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutang ti anak ta. Bigbigat. Jaket ti adu asaw. Amo majaket ti kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaan. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka. Awan matan ti rabi asaan ka nakainom nga agawid. Mariribu ka na nya ti parikot mo. Panawanak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat asumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagan. Jason! Kasarsarita ka! Agsubli ka ditoy! Jason! Eh, aglablaba ka ba, Joyce? Balasang ka. Tata. Uba-ubang pa'y dahita anak mo. Apay, awan ni G-Sound. Aday dya nagtata. Nabartak ngamin asimangput idirabi. Iso aday jay. Nakaturog pa ilang. Anya? Ay, una yan. Ti klase dahita nga ama. Ay, Joyce. Pasensya kan iti dahito nga ibagakan ka. Wen? Ha? Kanayon ko nga may namanggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awang makagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya makitkita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itikasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang ti agsakripisyaw ken agan anos kada kayo adwa. Agasam, mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni G-Sound, adda di tangag barbartag. Intun sumangpait, bukawan nakapay. Ibagbagakken ka na. Kasayaatan nga aramidam, kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di ana imbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na ka matipatpatag. Di na kakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Ay, husto ka iti da itang imbagam, friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manan. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bugkawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pa'y kadi nga at dapay ti mas worse nga aramidem na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan a padakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet. Ken na diskarte ka iti biyag.
Anya ti kunam, pumanaw ka? Kat kadwang ti anak ta? Wan Jason, pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makita, awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata. Jak amo no anya ti makagapong, no apay akanayon nakapasakitan. Dahi ta ti paglaingam, ag drama. Dulamin nga mo. Nung pumanaw kayo, alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsublyan pay. Anya? Ti kunam lapdan kay ti papanaw mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan kay to nasakit ti ulok. Anya? Ala! Pumanaw kayon! Siyak pa ti mangirwar kadag iti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagpagak? Ay, saan? No imbagam a pumanaw kayo. Pumanaw kayo! Tapno mom, saan kayo ang napatag kanyak? Anya? Siya akong ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayon. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lan asyan iti anak yo. Ay, wan nga rod, friend. Nagturad mo tin anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pa eh. Wan nga rod. Jak impagarup apay-payswan na timbaga na nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mi ta friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason. Patibkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta friend. Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang nga inaramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, Nagalas ti ugali day tiyay nga ama ti anak mo. Awanan bain. bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pag nga asim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo di mon suplyan. Nalabosan ti kastangar aramidan na kada kayo. Husto kumamatan di manu atawan anagan anus kay ti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang. Gaputain karik iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya kon subyan. Agyaman akno kastanak ko. Ti bagim kan ti anak mulatan ti panunutem. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Wan, nanang. Iso amanipod ita. Agtrabaho ka. Para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangruging agmaymaysa. Ngam nasaysaya atan na ita. Naululimak ti panunot mo. Napanggap mo tag subli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko? Ha? Di ka madanagan iti anak mo, tada kami kanina ng timakam mo, ha? Agyaman ako unay manong. Awan na nyaman na. Iso na lang, tay karim kada kami, adi mon subsublian day jay at Jason. Saanan manong? Ikarik day ta. Di kagbalin na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakankuan na. Nasakit para kada kami a pamilya, makastater aramidin na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ni nanang kan ka. Ti bagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasayaat mo tayo nagsubli ka friend. Wan, friend. Nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom, ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na. Agyaman ak unay Melanie. Agyaman ak at talaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na. Ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanin ang mapasamak day ta? Apay kasta ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga rin ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa nga min anagsweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam.
pautangan ka pa'y lang Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam. Aging ga ka di ita kat awan lat ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Jakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok ama bailak dayto eh. Ay, wan na. Pudno da ita. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Tima ko na a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Menani. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amarik na makasla marigrigatan ka. Ngam inton agangay, mairwam kanto. Tandaan am dayta, friend. Una yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Kan, agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak namin, friend. Sayang ti aldaw. Unay kan aya, friend. Ngam panunutam kumamot ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an-an na yan. Ay na, kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngam, mairwam kanto, friend. Idead na ni Jason, si kalat tamo ti mga aywan iti bagim. Isong awan nagdumaan na ita nga awanan day dya tao. Joyce, Jason, kumusta ka? okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin ang bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayem mo. Ngem, awan na kaibaga kanyak no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngam binilin ko amin agagayem kan akin am mo kanya. Asaan da nga ibagakan ka no sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamblabwasak itikan ka. Pulos ajak imparik na napatag kayo mga aginak kanyak. Ha? Ngem, manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin na bidot ko. Kumusta gayam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dino man ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangted iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligaan amangted no di mo kayat. Addakan ka dayta. Pag yamanak no suportaran. Ngam no saan? Okay lang. Nasabat ko ni Jason EJ Town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti kunana, friend. Nang kumusta? Ngam, ay na. Patsyam day ta ako musta. Amangan kit dimot numaasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon ti nagbiag asik si kalaang. Kan si kalaang timang supsuporta iti anak yo. Kaba alamat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day a tao. Unay kan. Saan mo't, friend? No iti, kasta unay ti panang ipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipata mon amamin pinsan day a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naadaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pa'y, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo. Inayat kan impatag ko ni Jason iti kastaunay. Ngam gapo ta imparik nana asaan kami anapatag kenkwana nga agina, ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Nagrigat para kanyak ti mangrugi manen, nang runa ket syakla ang tinamnamaan ti anak ko.
ngam amok kan mamatiak akabaelak para iti anak ko. Aging galangan ditoy Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Joyce. Ken ka pagayam Joyce. Awan serbi ti panagdan na no awan ti peace of mind ama ko na. Isu a panagkunak kat kasayaatan ng dayta nga inaramid mo. Ti panawam ti lalaki, asaan mo mat amarik na ti panangipatag na ken ka. Pudno anarigat ti mangrugimanen, ken tumakder kas amakan ina ti ubing. Ngam awan ti imposible iti tao ana diskarte. Alakastan pagayam Joyce, kat pagyamanak unay ti ka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adomdomngeg. Ti surat nga inta ikan biyagita kat manipod kani pagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jack amo nurumbang winusaan nga inak istoryaan tinaaramidak idikalabas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumatan dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasan da isu an naawi sakmet an nagsurat. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabangir abalay. Ni ading mo aviki ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir. Ni manong mumet nga Edgar. Ni Edgar tinagbalin a katulungak. Tapno maipundar ko daytoy abalay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita. Kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na. Nasayat mo't nga ron do kas tananang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo na, ha? Imbes asya kumatinang tulong kada kayo. Ang saan man. Ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Tinapatag ita. Kat nakarwarkan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan. Apan nakaibalod mo. Kat mga baruanan kan anak ko. Huwag gayam nanang. Sa dino ka di abanda ti nakaitabunan ti anak ko. Ay iko. Anya ti kunam Nelson. Nanang, lukatan nyo tiri daw. Na Edgar da ito, Siya kung ti mangilukat itiri daw, nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapayla nga birbirukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya ka Juan. Tasanda ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Gayam. Sa dino abanda ti nakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko kuma makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin da ko man Nelson ading. Anyat ka't mo asawan, Manong Edgar. Pagbababaw yakon ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Agure ka, Manong. Anya di tang ipagbagan. Di ka maawatan. Ilawlawag mo kuma. Anya ti basol mo. Ni Jeric. Inlibak ko ti may papankan ko na. Sana natay ti anak mo. Anya, si Bibiyag ti anak ko. Wanating ko. Si bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang tinapanunot mi apamuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya ti naramid yu ti anak ko, nanang.
Inla kumiti anak mo iti may sabak na nga pamilya. Anya? Apay na arami dyan kasi, manong. Amumat ama nagsakit iti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iso napilitan kami anang ilako kan ko na. Pakawanan da kami kuma, anak ko. Pagpababawian minti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan kwa na. Adda akong dito balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito eh. Sapay ko mata makitak. Si kaka din ni Nelson? Ti baro a driver mi? Uwan ma'am. Ni Sir Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka, ta isuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adda akon. Oh, iho, nakasangpot ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo iti Cebu? Okay lang mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wan anak ko, iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kahit kung tagin na, tanabanuga ka nagbiyahe. Sige, Jeric. Nakasaganan ti silid mo. Ringan da kan tulangan, inton pangal daw. Agliman abulan mo iti kunam a pagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko nga men ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka di ti pagtrab-trabaho am anak ko. Agpapaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kayat mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kaat, kumusta ti anak mo? Nagkita kayo ka din. Wala nang. Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, aya nga ingata. Nui bagamlangan kan kuha na si ka ti pudpud no nga amana. Sana nang. Adan iti nasayata ka sa sahad ni Jeric. Kat makitak mo ti panang ipatag-una yung dagiti nangampon kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikita ken kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. At dakan ka, anak ko. No iso ti amo mapagsayatan ti anak mo. Iso nga ro, daramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Ano ti maipay ko kada kayo? Namuha ka may isa kagaya mga ex-convict. Kat adda ka sa mamarter, saan ka di? Kuha sir. Mga not da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan sir. Nalinis ti konsensyak sir. Awan da sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanog ka mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatam? Uwan sir. Apay ngamin nga itam lang nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar? Awan matkit didakas na. Kumusta matirik na mamakakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot latipan ang trato na kan ka. Kinapudno naman ang kayat kong harak ko kunti anak ko. Kayat ko nga ibagakan ko na asyak tipudno nga mana. Agam amok adinak pa dyan. Kan may sa di nansapay amo nga isukat may salang nga ampon. Naragsak kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan maamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray jakon maamuan ti kinapudno, ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Oh, anya? Ada ka dirumbang amamuak may papankan ka? Agsaw ka?
Jerry, anya ka diti. Edgar, Ma'am Rowena. anya tar aramidam dito eh. Ako, mama. Intulod ko lang tikabsat ko dito eh. Kabsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Tiyan niya, mama. Ada ka di mo yung maipapaniti da ito atao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Adang ka ita dito eh. Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay, mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin, mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapod no. May papan iti kinatao. Inampunda ka laang kini papam. Anya? Saan, mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limad mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kini papam. Ngam, naamuan mi iti doktor asa anak ama ka anak. Iso anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay naka. Sino nga rin nagitipod no datakil ko? Ni Nelson tipod-pod no nga amam. Anya? Saan? Saan na pudno da ita? Pudno, Jeric. Ni Nelson tipudno nga amam. Saan ang mailibak data? Gaputaag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno da ita, mama? Saan ang ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jack tumaklo nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dahil tati tandaanan nyo, mama. Jeric, adda bisitam. Kaya't nakamakasarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. At dala kayat kung nga ilawlawagan ka. Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti ilawlawag yo. Di nasayaan. Panawan kayo pa'y. Itikas na. Makapagsarita kayo anaimbag. Anya ti kasapulang kanyak. Umay nakadipilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito ay tapno dumawat iti pamakawangan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalo dak itilasod ti 20 atawan. Apay? Ubing ka ba'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso tigis tayo nakatayam. Jack amoy di ti pangalaki ti pangpaagas ko. Iso napilitan na kasimurot ka dagiti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panang ibiyahe mi. Kadagiti kontrabando. Sinanib na kami dagiti pan nakabagiti lintag. Ket nakapatayak. Natiliwak. Ket nabalodak. Anya nga ruti kaya't mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko maidin anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanan na ko, ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akas amam. Hanggang sapay lang ko, ma. Tay bilang na kas may saan na singid a barkada. Barkada mang ipatpatagkan ka. Si dada na tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko. Anak, pudno ka di tinangag ko. Uwan tatang. Napakawan kan. Katsapay ko, ma.
Tamapakawandak met, iti sana nasayat apan ng trato kada kayo iti kalabas. Awanan yaman na kanyak, anak. Ti importante, kat napakawan na kon. Tatang, ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurang kan ka. Kan may pakitak ti kinasayaat ko nga ama. Agyaman ak tatang, kat ikarik nga aramidak mo ti amin, tapno nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wan Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngem pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak metlaeng. Napanaknakan ngamin a self-defense laeng tinaaramid ko abasol. Napakawanak metten ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita, addan duang apu kumi, nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko, napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agundaway. Kat agnanaedak met ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan, nukas jay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Nelson. Ken ka pagayam, Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputa inturong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita ken nakapagpinlakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalugen ti pigsam. Dayawan ka iti tibker ken kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag. Nalabit a naragsak mat itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsakyo nga agama. Agraman dagiti apu koyo. Alakastan pagayam Nelson, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita, ket naadaw iti padas ni pagayam tayo nga Raisa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Raisa. Manipod na ngagak daytoy a programa, ison ti kanayon ko adengdenggan. Ket padpadaanak dagiti baro nga uploads yo. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a kabibiyag mi nga agasawa ket ammok a pakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti padak a naessem iti drama. Tawen 2007 idiinpas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Tallo ti tawen na idi pinanawak tapno mapan makitaged iti sabali a pagilyan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rod ti agsalaysay, 2 a bulan, sakbay nga aglepas ti kontratak ijay Hong Kong. Ay, kamaudyanan na. Dandanin malpas ti kontratak. Ay na, magagara na kunay ang makakita iti agamak. Kailiw ko unay idan ang makita. Ni Alex matiwaw-awag. Hello, lakay. Apag gusto ti yawag mo, kalkalpas lang ti panag... Raisa, bakit? Pangasim ta agawid ka kuman. Ha? Apay, Alex? Intaray mi ti ospital ti anak ta. Anya, apay, anya tinapasama kiti anak ta. Sigun ka dagiti doktora nang tamingkan kwa na. Ada ka no infeksyon ang nakita da iti tiyan na, bakit? Anya nga infection day ta. Ada ka no bukol iti tiyan na.
Kat masapol ang maopera ti anak ta. Anya, Iso nga agawid ka, kuman. Dua pa'y abulan ti palabsan, sakbay amalpas ti kontratam dita Hong Kong. Hanggang mabalin, agawid ka dagos para iti anak ta. ipamuspusak ti panagawid ko. Agawid ak nga agawid lakay. Nakakasimot ti anak talakay. 5 lang ti taon na nakaroon ti sakit talaklang aman na. Bakit? Uming pay, tapno lak aman na dagito'y arigat. Nagadun ti tugtudok na kenkwana. Masya na ko ni ti anak ta. Pero bakit? Uray syakla kuman ti aglak kami ti rigat na. Syakla kuman lakay. Gusto bakit? Agpada talangin ti marikrik na. Hanggang kasapulan ti agbalin anatib kar iti dayto agundaway. Ale. Agkararag ta. Amok adina tay baybayan ti Diyos. Santa mapukawan iti namnaman. Amok nga espalan na iti paggad ti anak ta. Sa nabali, nalpasan ti clearances ti anak ta. May pasidungan iti surgery. Iso nga agkararag ta bakit? Urayan tayo pa iti resulta ti biopsy iti bukol na ikat ti anak iyo, Mr. Mrs. Doktor, Kasano ka di kabayag ti panaguray mi, Dok? Dahil ti Jack pa'y maibaga, Mr. Amangan no iti lasod ti makadomingo wenno 2 Domingo. May patulod pa'y ngamin iti Manila tayo jaya mabiopsy. ngam, agimbag ka din ti anak mi, doktor. Jack pa'y maibaga, Mrs. Urayan tayo pa iti resulta ti biopsy. Tayo sunto ti pakaamuan no kanseros ti naikat na bukol iti tiyan ti anak iyo. Nakakasimot ti anak. Ikararag tayo. Asapay la kumata negatibo iti kanser ti anak iyo. Nakaturugan ti anak ta bakit? Aginanakan. Amang ano niya pa ti mapasamakan ka. Diyak kaya't apanawan ti anak talakay. Dito yak lang si ibay na. Mabutang ak. Amangan numapukaw ta ti kakayso ng anak na. Gapo iti sakit akimpat kan kuana. Bakit? Di ka kumagsaw iti kasta. Diyak malapdan ti agpanunot iti negatibo lakay. Agbabawi ak anang panaw kada kayo iti agarup do atawan. Diyak la kumanap na panidyo Hong Kong. Tapno na aywanak ti anak ta. Agkakanat ti mapampanunot ko. Nakakaasim at ti anak ta. Uston bakit? Agtalag tayo ti Diyos. Amok adi na tayo baybayan iti anak ta. Raisa, ano yung napasama? Kumusta ti anak ta? Impanday ti emergency room ti anak ta. Gapoy ti nakaro sakit ti tiyan na lakay. Anya? Uray lang tirtiri-tiri tay. Gapoy ti nakaro sakit ti tiyan na. Anya ti ko na ti doktor. Manamapay lang ti panang taming dagiti doktor kan ko ang alakay. Tsak lakit ti mapagawan ti bagik. Nadadag ka sa mapasamak iti anak ta. Di ka kumagsaw iti kasta. Uston, di ka nagsangit. Urayan ta ti resulta ti panang taming dagiti doktor iti anak ta. At tuyon ti resulta ti biopsy ti anak iyo. Nadingitan mi. Agam kanseros ti naikat na bukol iti anak iyo. Kaya ti sakit ang marikrik na ita. Naduktalan nga daman ng tumora nagtubo iti tiyan na. Anya ti kasayatan nga ramidan mi doktor. Tulungan da kami kuma. Ispalin niyo ti anak ko. Teramidan nyo ita kat mapan kayo ijay Philippine General Hospital uno PGH. Naimbagi jay ta dalibre apakay confine ang ti anak iyo. Kan adu ti espesyalista ang mga sikaso kan mang tamingkan ko na, Mrs. Nakakaasim at ti anak ko. No,
pa nga isupay lang ti aglag kami ti kasta klase ti sakit. Masapol kami nagkemo ti anak iyo. Iswa na sa sayat no ipanyulangan ijay iti kabitan na palawan. Sige, doktor. Tungpalan may ti balaka diyo. Anak, patib karam ti pakinakam mo ha. Amok akabalan day ta anak. Sumagmamanulangin nga oras. Makasangpat tayo ng ospital. Diyos ko, pangasim. Tulungan na kami. Ispalam ka diti pagkat ti anak mi, Diyos ko. Paimbagam ko ti anak mi. Ada kami na dito habay mo. Lumaban ka anak ko. Diyos ko. Kasyam ti anak mi. Pangasim, Diyos ko. Di mo ko pabaybayaan. Lumaban ka anak ko. Lumaban ka. Nalpasan ti kemo ti anak tayo dyan Manila. Anya nga ti planom lakay. Kasapulan na lata ti doktor amang tamingkan ko na dito Ilocos bakat. Dito ay matan nga kemo. Tadamot pedia oncology dito ay. Private day dyan lakay. Kabailan ta ka di. Kasanan ti gastusan tayo. Di mo panunutan ti magastos bakat. Ipamuspusak ti amin. Tapno agimbag ti anak ta. Lakay. Kasaritak dananang. Tamang isalda tayo pay langit ti suksukay kadaga. Amin asan ni Kuwata. Isaldata. Ti importante kat agimbag ti anak ta. Nasaysayatan nga dito yung agkemo. Tapno makain na adagos. Kalpasan ti panagkemo na. Adayo unay no ija Manila. Nakakasi ti anak ta. Di ka nagsangit. Amok asan asin sinanti pagdaldalanan tayo ita. Kasapulang nagbalin tayo anatibkar para iti anak ta. Masapul nga ipaita ti amin akabalan ta. Uray maibus amin apundar ko. Kansanikwa tayo. Basta gimbag ti anak ta. Dayta ti kapatgan bakat. Mr. Mrs. Kayat kayo akasarita itinalapat. May papanitian niya, doktora. Kumusta ti anak mi, doktora? Nakapsot una yan ti bagi ti ubing. Ladigitag ka ibaga. Ngam, 50-50 ti tsansa na nga agbyag. Anya? Doktora, awan ka din ti sabali a pamuspusan. Pangasayo tayo spalon nyo ti anak mi. Pangasayo tayo bagayong agbyag pa'y ti anak ko. Doktora. Kas nagandak, maawatak ti marikrik nayo, Mr. Mrs. Diyak kayat kang libak ka na kayo. Kinapudno na. Masya nagmatan iti ubing. Nakakaasin ti anak yo. Diyos ko. Tulungan na kami kadi. Pagimbagam kadi ti anak mi. Ay kami tinananay apigsa. Tapno may lasat na ti sakit. Arikrik na. Talaga nakakasin ti anak ni doktora. Saan mi pa na makasarita? Makita mi mati kasasad na. Iso adinirektsyo kayon. Mabaling yung matlatay ti mangala iti second opinion iti sabali pa nga espesyalista. Nang runa kat biag ti anak yu ti pagsasaritaan. Masapol nga desisyon tan bakat. Anya ti kayat mo asawin, Alex. Gusto ti ko na ti doktor. Nakakaasin ti anak ta. Diyak kabalaan nakit kita ang tilangana. Nasakit man. Ngip ka sa pulan nga aklunan tigasat ti anak ta. Nanya ti desisyon mo para iti anak ta. Isumat ti desisyon ko, Alex. Bakit? Kaskan ka. Diyak matan maibturan nakit kita ang tilangan ti anak ta. Iso nga nanya ti desisyon mo.
Iso ti masurot lakay. Parbangonan. Idisong ti anak tayo ti kamata maturog kamatan. Awan pa inanam. Manipod naggapo tayo di ospital. Saksak lutom latan manipod inyawid tayo di rabi. Di ka kadimaktangan. Saan, Alex? Saan to, Apolos? May anak lang kuma iti aramidak iti anak ta. May amay pariknagkan ko na ti panangipatag ti maisa nga ina. Inaan ang panaw kan kwa na iti lasod ti dua atawan. Tapno maikag kuma iti nasayata kasasaan iti biyag. Kastoy mat tinapasamag. Bakit? Di mo ay ayan ti magim. Awan ti makaamu akas tayo ti mapasamak. Nabilang lang. Saan kunton ama aramid ti kastoy iti kaano man. Raisa, Agmay sa lang ti anak ta, Alex. Ipatpatag ko unay ni Nathan. Iso tinang kumpleto iti pamilya binukal ta. Raisa, bakit? Ipapastan ti mangiparik na kan kuha na iti panangipatagta. Gapa. Ha? Nagsalungay ngayon ti anak ta. Awanan ti anak ta. Awanan ti anak ta, Alex. Pinanawan na tan ti anak ta. Awanan ti anak ta. Raisa, nakaw. Nakita mi ti rigat kan sakripisyo yung agasawa para itiday di apo ko. Tata, Nalabit nga daplanaw tinamarswa kan ninitan. Kan kada kayo ngayon bate na. akapaladingit lang, tatang. Inaramid mi ti amin akabailan mi. Ngam, napukaw matlang kada kami. Dayta ti pagladingitan mi unay. Anak ko, ikarigatan tayong aklunan tinagbalin agasat ti anak iyo. Talaga siguro nga aging galangan ijay tinted tinamarso abiyag na dito rabaw ti daga. Uwan, tatang. Nasakit man. Ngam, amok akabailan mi kani Alex daytoy. Agtalinagid iti puso kan panunot mi. Tilagip day din Ethan. Alex, pangaasim ta palubusan na kuma. Ha? Kayat ko ti agabrod manan. Barang nalaklaka ang makalipatak. No makumiko makiti trabaho. Kan tapno makaurnong takat matubos tamat lang dagiti naisal data sa nikwata. Idiag kasapulan ta para iti anak ta. Saan ka labdan, Raisa? Kasi ti sigod, nakasuportakan ka. No iti panagriknam, kat nalaklaka ka ang makalipat no gabrod ka. Sige, si papalubusak. Agyaman ak, Alex. Agyaman ak unay kan ka. Innam titawan ti anak mi idi pimusay. Saan a mailadawan asaem tinarik nami nga agasawa. Nagsakit, ngamin agmay may salaang nga anak mi. Ngam kaasi ti apo na iliwliwag mi metlaang daydi apasamak. Kalpasan tinasurok talo atawan a panagtrabahok ijay Taiwan, nagawidak ket naaddaan kami manen iti maysa nga anak.
Ti saem anarik nami idi ket nasubadan iti di mailadawan aragsak. Gapo ta pinaraburan da kami manen ti Apo iti anak kas kasukat day di nagawan nga anak mi. Ita innaman ti tawon ti anak mi ket iso ti nakaimatangan ti atensyon mi nga agasawa. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Makapaladingit tinagbalin apadas mo pagayam ko. Saan asinsinan tinagdalanan yung agasawa. Nang rona kat agmay may sapay nga anak, tinakapasamakan ti kasta. Saan tayo amalapdan dagiti sumangbay apagteng, wenno panubok iti biag tayo. Isong awan ti maaramidan tayo, no di ti agbalin anatibker amang saranget iti anyaman apagteng wenno panubok adumteng kada tayo. Sapay la kumangarod pagayam Raisa, ta iti laksi dagiti saem ken pait a naglabasan nyo, ket agtalinaedlad ta ti pammati, ken panagtalakyo iti namarswa. Kablaawan kayo iti panang pasangbay yumanen iti baro abiyag, nga isu ita ti anakyo. Nalabit adaytan ti supapak, ti Apo iti rigat a naglabasan nyo. Alakastan pagayam Raisa, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan dagiti compilation tayo itaalawas. Ket kas iti kanayon ko nga ibaga, pakaragsakan mi unay ti ingkay panagdengdengeg, ket sapay kuma ta nakaibati kami iti adal ken liwliwa kada kayo papagayam. Sapay kuma ta di kay tumauma adumngeg ken mangpadaan kadagiti sumarsarunupay nga uploads tayo. Toy pagayam yo, Freya Simsim, amangak akam kas Miss F, dito'y laeng programa tayo alagip ti napalabas. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.